Pathian thu thiang lim ilo ngai thaang Psalm number sumriat pakhatna kut nihla Pathian minti chaktu choi moin lim takin zai ula Jacob ho Pathian choi moin lim takin auro fakna hla sa ula khuang te te chingchang ngai nom takte per khuang te nen ron keng ro thathara chuan to torot ham ula tlalei nga kan kut nia nen chu Israel ho ta na thuruat ani si a Jacob ho Pathian dan ani chu Joseph ho zinga thu hriat tirnan aruat ani ai kupta ramachanga akal chua lai khan tong kala hriat lo ka hriat kha an kau ki chu thil rit atangin kala sona an kut te chu kho ka thla tira mang anin mikawa ka chan him chewa kho puiri bi ruk na muna khan ka chang chewa meriba tu ya te khan ka fia cheu kha o kami te o ngai tha ula ka hriat ti rang cheu o Israel ho te o ka thu ngai thadu te ula o ramdang Pathian reng chu in zinga a tur ani lawa midang Pathian reng chu in betur ani heklo ke hi lalpa in Pathian chu kani ai kupta ramata hruai chho tu cheu kha in ka ang zau ula ka ti khat don nia nima sila kami te chuan ka o an ngai thasi lawa Israel ho chuan midu lo kha ti chuan an thinlung sakawangin ka thla thlama an du anga turin o kami te hian ka thu ngai thla in Israel ho hi ka konga te hian kal sela chu o an mel ma te chu ka titlom thuain an ma ni do tu te chunga chuan ka kut kalek tur lalpa ho tu te chu amma a khorin an ku nanga kumkhua in shem an tuarang nangni chu bu chang rumin ka chomang chewa lungpuya khoizu in katitlayang cheu Psalm number sumriat panina Pathian ro rel tu ro puiber Pathian chu Pathian in khom na siama chuan adinga Pathian ho te zinga ro arela engchen nge diklo taka ro in relanga bisuak swal te chu in du sak big don re thei te le panei lo te ro chu rel ula she om tuar te le pachhia te chunga chuan dik takin ti ro re thei te le pachhia te chu chan ula misuak swal ku ta chan him ro an shilawa hria thiamna an nei heklo thima chuan an veya leilung nga chan zong chu a nging ta a Pathian te in ni a in za in chungnung berafa te in ni ka ti kha nima sila mishing te ang main in la thi anga million pakhat ang khan in la tlu ang o Pathian thola leiro hi re lang che namtin re hi iro chungdon si a Psalm number sumriat pathumna Israel mel matlom na na dilna o Pathian trong lovin om suang che o Pathian ngoi reng su la om hle suang che ngai te nangma do tu te chu an samur mura nangma ho tu te chu an dak sho a imi te hi vervek takin an phiara imi thu ruk te chunga hian a chhelamin an inron hloma ho u an nam lo khopin itibora lang u Israel ho ming reng hi hriat renga a om to lo na turin an ti a thu khat wa in an inrona ichunga a chhelama ti turin thu an intiam hloma Edom ho le Ismael ho puan inte Moab ho le Hagar ho te Gebal ho le Amon ho te le Amalek ho te Philistia ho tura khwa te nen Asuria ho po an lama an chang ve a loda tha te chu an chan puya an ni ho chu Midian ho chunga iti angte Kison luya Sisera chunga iti angte
zabina chunga iti ang te khan ti ve ang che chu mi te chu endor khwa a an borala leitan ek dur ang mai an lo ni tak kha an bilian te chu oreba le zeba ang khan siamla ani an lal zung zung te chu zeba le zalmuna ang khan siamang che chu mi te chuan pathian omna te chu ilwa sakang u an ti kha o ka pathian anni ho chu vaivut vir chung chung ang hian siamang che bu si sop thli chem len ur ang mai hian ram kang tu mei ang le tlang kang tu mei al ang hian anni chu ithlipuin umla ithlina takin ti hlawang che olalpa iming an zun theinan an bel chu zana in ti khatang che kumkhua in mol phole mang ang takin omsela ani ti za omin boral ro se nangma chau hi jehawan min pu leilung zung zung chunga chungnung ber ini an shiat theinan sam number somriat palina pathian ina omcha o sipai ho telalpa i omna te chu avadu em kanun na hian lalpa biak in hung chung kotlai te chu angai ema ani a chau pha hiala ka thindung le ka ti sa hi pathian nung hne na chuan a au chuaka o sipai ho telalpa kalal le ka pathian imai chambula te chuan chongjongin bu a chepa vamur po in bu anei anau da na turin i ina om te chu an eng athole nang chu an fak fowang che nang ma a chakna nei mi chu a eng athole a thin lunga zayon panna lam lian te oma chu tra na ruam chu an zo in tuina omna te an siam thina ani ruwa tui tlapasa chuan mal som na in a khu thin chakna atangin chakle zualna a an kal thina zayona pathian ma a chuan an in lan theu thin olalpa sipai ho te pathian ka tung trai na hi mingai thak sakla o jacob ho pathian benglo chi ang che o pathian kan pho ber ente isyak thi a mel hi ente ibyak in hung chung kotlaya ni khat om hi ni sang khat ain a thazok si a sual na puan in te a om ai chuan kan pathian ina kung khar veng tu ni po kadu zo kani lalpa pathian chu ni le pho ani si a lalpa chuan khungai na le ro puina ape anga dik taka om tilaka chuan thil tha reng a ui lawang o sipai ho telalpa nangma ring mi chu a enga thole sam number somriat pangana nam thatna na tung chaina lalpa iram chunga hian iloma jacob ho sala an om chu ishwai kir le ta a imi te kholo na te ingai dama an sual na zung zung i khu zo ta a i thin rim na zung zung chu i labawa i thin urna na satak chu i hoi san ta a o mi chandam tu pathian min hoi kir tir la kan chunga i thin urna chu ti bangang che kan chunga i thin ur kum khwa do nem ni le i thin ur chu chuan zung zung thlengin ilan tir zel do nem ni nangma a chuan imi te an hlim theinan min ti har le don lom ni olalpa ingil nei na chu min hmu tir la i chan dam na chu min pe bukang che pathian lalpa thu soitur chu kangai thla ang ami te le ami thi ang lim te hne na thlamuan na thu a soidon si a nima sela an ni chu at na lama hoile to su se achan dam na chu ama chi tu te hnaya chuan a om nge thina ni kan rama hian ro puina a om theinan ngil nei na le thutak an in to ka fil na le remna an in fo pa thutak chu leya tangin a chor chhuaka fil na chuan va na tangin a ron en chuk ta a
Ani lalpa chuan thil tha ape anga kan rama hian a thil to chu ape bukang felna chuan a hma a hruayanga a hniak te chu konga a siamang lalpan a thuthiang him balsom ro se